Karibu Mwami, mu mwoyo kwanje. Karibu Mwami. Amen. Amen. Muluya ndakhakhusheritsa litukhu lia lero ni inyanga imbia, nomba litukhu lielie Nyasaye akhuhere, khuherananga chira bulali bwebwe. Nyasaye ni muyanzwa, Nyasaye ni mulayi. Shichira nali mwana womundu, shikhuba khutukhi wa khutukhi hano tawe. Lakini shichira lienya lia Nyasaye ni bulalili bwebwe, khuli wa khuli hano. Ndi mu studio yeru ya Western Nyota TV. Mira kanje ni Bishop Patrick Shitika, mwimiri wi likanisa lia Upper Room Milele Ministry. Ndibulwa Itirichi, Iseremi, na zaidi ya kosi, Yesu Kristo ni muhonya omwoyo kwanje, ndamuyanza, naye wanyanza, nako kachemeranga namba buyangu bukhwirwatsa likhuba lielie. Nundi ndenya khumoloma khulikhuba ndi na bushuhuda bukhukura. Khushili khusoma ivanjeli nomba khushili khusoma likhuba lieru lia nundina, khusale. Papa weru uli mwikulu, khwitsominyanga khukala khutsira luyali khubulalili bwobwo, khubulindi bwobwo bulayi Nyasaye, ngwoyu khwakhalola litukhu lia nundina, litukhu lilayi muno, litukhu liukhuhere, Mwami Nyasaye, kakhuli nako. Manyi khuli na bandi bali na makhuba lukanu lukanu, manyi khuli na bandi bali na malika, isa yamoloma muyi, manyi khuli na bandi bali na balwale bali mutsisibitali lukanu lukanu. Mwami Nyasaye, nuyanza ubatire khumukhono kwokwo mulayi. Manyi khuli na bandi mumatala kabo, musatsa nomukhali balekhane, bakhupane. Mwami Nyasaye, khusabanga nuyanza nubuchira, lera mulembe hakari humusatsa uyu nende mukhali we. Mwami Nyasaye, likali Baba, haundi bandi bakosane, bibuli bakosane na bana. Nyasaye, sabanga mulembe mulitala ero. Nyasaye, ube nunyala khubalera mulembe, shichira iwe Nyasaye weru uli mulembe. Ubatirekhu makhuba kosi kabirangamu, Nyasaye ubimirire. Bandi benyanga khukhola machera, bandi benyanga khukhola, bakhabanga tsikasi. Yesu Kristo, bikurire tsinjira, banyole tsikasi tsia banyala khukhola, banyole bindu mumakhono kabo, shichira uli Nyasaye. Yesu, lira lilitsominywe naliherwe luyali. Yako matisabanga nisubire mulira Yesu Kristo, numuhonyi weru uli mwikulu. Amen. Amen. Khulasoma mushitabu shilikhunulwa, yani Yohana, shitabu sha likhunulwa ama Ufunuo wa Yohana ama Bubimbuli bwa Yohana 12, lubaso lwa 11. Ivanjili ivolanga ndina, vasuvili vasheru vamali khumukura khuvirira mu masayi ki shimeme shi likondi, khandi khuvirira mu katoto kavilwatsanga. Khali vali ni lienya liu khwihana vulamu vwavo nu khukhutsa, yaani vali imbichili khali khuhana vulamu vwavo nu khukhutsa. Yaka ni malolo nomba vuvimbuli vwa Yohana yalola, vuvimbuli vukali vwene, vukali kabisa vwa Yohana yalola. Shichira Ivanjili ivolanga ndina, nalola vuvimbuli vwene uvu, Yesu yitsa namumolomera, nambolera khu malaika vali mulikanisa fulani andika, khu malaika ali mulikanisa fulani andika, nahandika makhuva kenako kosi, navola, "Inze ne wukhuranga khandi wukhumarikha, inze ne Alfa nende Omega, abulaho wundi imberi wanje." Na Yohana nalola makhuva makali kene, nalola tsingerosi, nalola makhuva makali, nalola khulwa makhuva kumwikulu khulwa kafwane, na nikalola khandi makhuva makali kene kakatukhananga ahandike hasi, vandu vosi vatukha khusoma nikhumanya khwirechekha ndina litukhu liliho, khwakhalangwa imberi wishisako shiubukhalachi, khwakhalangwa imberi wishisako shiubukhalachi, khwakhalangwa imberi wa Yesu Kristo, alakhakhalakile liloba na vandu vosi vamenyangamu. Iwe ninze, litukhu litukhanga lia Yesu Kristo nakhukhalakile limenya lieru. lichenda lieru. Lwali mushibala wachenda ndina? Lwali mushibala wakhola makhuba kafwana ndina? Lwali mushibala wirwatsa nomba wakhola shina? Lwali mushibala wapingana na makhuba ka Nyasaye nomba walonda likhuba lia Nyasaye? Lwali mushibala wali muheyi no wali mundu aina shina? Lwali mushibala wali mundu mwiri no wali mundu aina shina? Lwali mushibala wali wayanza bakhumu nomba wali wayanza limenya lifwana ndina? Khumalolo ka Yohana yalola, ni sehemu fulani yambukulekhu, shichira khwaliho nende vikundi vya vandu, vikundi vya vasakhulu, vandu vali valonda Yesu Kristo, vandu vali tayari khukhutsa khwirwa shichira lira lia Yesu Kristo. Na nalola shikundi shienesho shili imberi wewe, na nareba ingerosi wamwimiriranga namanya makhuba kenako, namureba, "Eba bandu aba ni shina? Bandu bena ni bandu shina?" Shichira nusoma khwanzira lubaso lwa 7, ibanjili ibolanga, "Nalo lwa lihe liaranga mwikulu, Mikaeli nende tsingerosi tsietsie bakwana kuyukha kwenoko," yani kuyukha shetani koli ibweneyo, nibakwana. Khali nakwo khandi nikubakwana, nikukwana ni tsingerosi tsietsie. Nabutswa kuyukha kwenoko kwakurwa. Ma kwo nende tsingerosi tsietsie nibakhungwa mwikulu, khubula khandi khumenyamo tawe. Kuyukha kwenoko kwasiubwa ilwanyi. Inzukha yali ya khale yeyo ilangwangwa Ibilisi, anoho Shetani. Kwakatilitsa abandu mushibala, kwasiubwa hasi khuliloba halala ni tsingerosi bebe bosi. Nalwo lwa ndahulira mwoyo mukali khurula mwikulu nikubolanga, "Buhonyi bwa Nyasaye bumali khutukha nunu ndina? Nyasaye umali khumanyinya nunu ndina bunyali bwebwe khuli Mwami Masia wewe? Umali khumanyinya nunu ndina, shichira mwoyo oyo wasinjiranga imberi wa Nyasaye weru nukhuyala basubiri basheru mbasu nubutukhu, umali khusubwa khurula mwikulu." Makhuba malayi kene ka Yohana yalola. Na nalwo lubaso lwa 11 lubolanga ndina, basubiri basheru bamali khumukura, bamali khukura musuku Shetani, mundu wa khale, mundu mubi, mundu mukati, mundu mubeyi, Shetani, mundu wimbotokha, mundu wilishendekha, mundu mutamanu, yani mundu uyalanga basheru imberi wa Nyasaye, mundu wenyanga bandu batsi naye mumuliro. Ibanjili ibolanga ndina bamali khumukura khubirira mumasayi kishimeme shilikondi, khandi khubirira mukatoto kabilwatsanga. Yani lwakhubolanga katoto kabilwatsanga, khumanishanga ndina bushuhuda bwa bali nabo. Bali nende makhuba kabili kachemera nibaleka. Bali nende makhuba kabili kachemeranga bakura. Khukura mundu mutsuku, khukura Shetani mwenoyo. Bamukura shichira bali na makhuba kabili. Likhuba likhuranga lia bali nalio, masayi ka Yesu Kristo. Libanjili libolanga masayi kishimeme shilikondi. Ibolanga masayi ka Yesu Kristo. Masayi kasundukha khumusalaba. Masayi kasundula khukhunyole liba mwoyo. Masayi kenako nako kachemeranga khunyole likura, nako kachemeranga khunyole lileka, khulileka Shetani. Khumurio wanje niyakhubore, nushimenyi mushibala munu, nushili mushibala munu, nuchendanga, nukhusala, nukhwilwatsa, khukhabanga bunyali bwa Nyasaye, khunyole likura mireko chumundu mutsuku Shetani, khunyole likura mireko cha Ibilisi, khunyole likura mireko chabikhanga imberi khukhutsa sha buli inyanga. Yani, na shindu shinyala khulomba khutse khunyole likura ni masayi ka Yesu Kristo, masayi kishimeme nende masayi, nende bushuhuda bwa khuba nikhuli nabwo. Makhuba kabili kakenyekhanga ube nako muluya wanje. Makhuba kabili kakenyekhanga uchende nako muluya wanje. Na makhuba kenaka nako ndenyanga khumolomelakhu litukhu lieno ndina, na wenze mubulamu bwobwo, umanye ndina uli na makhuba kene kabili yaka, nomba shikali mubulamu bwobwo tawe. Bandu bali mumakanisa, bandu bayanza khwinjira mulitembeli, lakini makhuba kabili kanu nikabula mwiwe muluya wanje, umenyeranga khu hatari. Mukamba lwa Yesu Kristo yenya khukalukha, uma ube nuwinyolanga ilwanyi. Kenyekhanga ube na makhuba kabili yaka, uchendere makhuba kabili yaka. Masayi ka Yesu Kristo nende bushuhuda. Na nenya khubola khukalukhanya kidogo, nokhubola ndina masayi kishimeme shilikondi, yani masayi ka Kristo tiyari yahana musalaba. Lwa yasundula, natsia nabambwa khumusalaba, narotswa misumari mumakhono keke, narotswa misumari mubilenje biebie, nibabukula ingara ya mawa, nibabikha khumurwi kwekwe, nasundula masayi. Yarulitsa masayi kenako, ube nunyala khunyola masayi kenako, kakhukhonye khuleka musuku shetani, kakhukhonye khuleka ibilisi, mundu mutamanu. Masayi kenako yasundula, niyakhasundula, nabola ndina, kosi kamali khuwa, nabola ndina, kosi kamali khuwa, shichira asundule masayi. Nosoma mushitabu shili khunula liene shienesho, muliango kwa 5, ibanjili ibolanga ndina, nikamali khwikholekha, ndalola shimeme shilikondi nishisinjire hakari wishisako shubwami, nishimali khubotokhanwa nibilombe bine bili mwoyo nende basakhulu. Shimeme shilikondi shienesho shalolekhanga khuli shayirwa, shali nitsinzika saba nende tsimoni saba, tsili khuli miroho saba barulanga khu Nyasaye, barumwa shabundu hosi mushibala. Muluya wanje, kamanyanga ndina Yesu Kristo lwa yabambwa, banyikhi babolanga butswa yali mwana wa Nyasaye, nali mwana wa Nyasaye. Khali nundi babolanga Yesu Kristo ni mwana wa Nyasaye, na khuli nende papa wewe alangwangwa Papa Nyasaye, ma khuli nende mwana wa Nyasaye, na khuli nende Nyasaye undi wakhabaka alangwangwa Roho Mtakatifu. Banyasaye babakaba nebo babandu basalangakhu, lakini ndenya khubolere mwikulu mushisako shubwami. Yohana abolanga ndina, yalola shimeme shilikondi niyikhale mushisako shenesho, nabotokhanwe nende bilombe bine bili nitsinzika saba, nende shili ni maroho saba, miroho cherumwa mushibala mundu wosi. Yani kamanyanga ndina, oyo wasinzwa, oyo wasinzwa, oyo wasundula masayi, ne uli khushisako shubwami litukhu lienu ndina, oyo wasundula masayi, na Yesu Kristo, ne wikhale mundebe yubwami, ne wikhale mundebe yilikhalaka, ne wikhale mundebe yubulunji, abula wundi tawe. Shibali banyasaye babaka bali khundebe yubwami tawe. Shichira khubola khuli nende banyasaye babaka, khuli na Mungu Baba, khuli na Mungu Mwana, khandi khuli na Mungu Roho. Yani aba ni Mungu babaka, na Mungu babaka aba batukha khushisako shubwami tawe. Shichira shisako shubwami, shisako shirabu, shisako shubutakatifu, ni shisako shirala butsa shonyene, amwiru wanje umbulilitsanga. Ni shisako shirala, mundu akhakhukata tawe. Shisako shumwikulu ni shirala, na wikhalanga khushisako esho ni mulala wonyene. Banyakhuba banyasaye babaka basanga shisako shirala tawe. Nyasaye ni mulala uli khwisako shubwami. Lira lielie ni Yesu Kristo. Kenako kabula mujadala tawe. Shichira ibanjeli ibolanga ndina, buchira khureba mareba, buchira khujadiliana, yani buchira kandi kosi, Nyasaye yalolekha mumbiri, ya bwami bwa Nyasaye, ni siri bwa Nyasaye, ni siri ikhongo kabisa, bandu shibachimanyi tawe, ni siri ingali, ni siri ya bandu babula khwelewa tawe, ne isiri yakhunulilanga mushitabu shia Yohana, ndina shisako shubwami mumwikulu, ni shisako shilala, lira lia Yesu Yesu Kristo nelio lili khushiseko, lira lia Yesu Kristo nelio lili mwikulu. Kabulao mira kandi tawe. Papa neye Yesu, Mwana neye Yesu, Roho neye Yesu, nene uli khushisako. Yohana abolanga yalola, nalola kabisa, na nalola Yesu mwenoyo. Na Yesu neshimeme shilikondi, shichira nusoma mushitabu shene shili Khunulwa 1:18, Ivanjeli ibolanga ndina. Yohana nalolanga makhuba kenaka, nahulira isauti nimbora ndina, "Ninze woyo uli mwoyo, ndali ndakhutsa, nabutswa nundina shili mwoyo mihika ni mihika. Ndi nubunyali bukhukura likhutsa nende shihatisi." Oh, haleluya! Yani ni yeye Yesu uyu ne Alfa na Omega, ne waliho, ne uliho, ne alitsa. Abulao wundi tawe alitsa tawe, abulao wundi tawe waliho tawe. Ni Yesu Kristo waliho, nateswa, nabambwa, nakhutsa, nasundula masayi, na shindu shechira Kristo nabambwa, khwenya masayi. Shichira mulileka likhulu, bandu bali bamenya, babukula bimeme, babukula makondi, babukula tsimbuli, babukula tsing'ombe, basinza sha buli mwaka. Yani masayi kenako kabe kanyala khwokhitsa tsimbi tsiabo, masayi kenako kabe kanyala khubasameha. Lakini kalolekha ndina, masayi kenako shikali nubunyali bukhurulitsaho tsimbi tawe. Masayi kenako kasundulwa tswa nibanyanya inyama, na masayi ako bwoni bwenobo bubikhwa mu parking, bwoni bwenobo bubikhwa mu parking, bwoni bwabo bubikhwa mu parking. Sha buli mwaka kuhani yali amenya natsia imberi wi litembeli, natsia hatakatifu habatakatifu, sha buli mwaka lala khutsia khusala nikhubolera Nyasaye, bwoni bwa bandu aba bubikhwa butsa mu parking. Nikalolekha ndina, khwenyekhanga khube na masayi, masayi matakatifu, masayi kabulamu shindu tawe, masayi kabulamu idoa tawe, masayi kali matakatifu, masayi kali meresu, masayi kali malayi. Nako kachemera Yesu Kristo niyikha mushibala, nalekha bukhumi bwebwe mwikulu, nifala mumbiri, nibulwa khuli mwana womundu. Na haleluya! Yani shichira khwenya masayi, masayi kanyala khwokitsa bwoni bwishibala shosi. Lwimbo lwimbanga, bwoni bwakura bandu bosi, wawenyanga khubohololwa, henza khu Yesu Musa mwonyi wo, khuhalala bitsa bosi tsate. O, tsimbabasi tsia Nyasaye tsiralabitsa mioyo cheru. Yani masayi ka Yesu Kristo nako kanyala khwokitsa bwoni bwobwo bwosi. Masayi yaka nako kakhwenyanga khube nako. Masayi yaka Mukristo winjiremu. Ivanjeli ibolanga Yohana nalola basakhulu aba, nalola bali ni tsingubu tsindabu, bali ni tsingubu tsindabu tsiene, nachenya yeba ni bandi shina, nareba yeba ni banga wina, na ingerosi nimbora, yabo nebo baruli mu ile dhiki kuu, yabo nebo baruli mu machelitso matinyu, babirira machelitso kenako, na babukula tsingubu tsiabo, bayokitsa mu masayi kishimeme shilikondi, yani mu masayi ka Yesu Kristo, niwokitsa mu ingubu niba indabu. Yani ni shindu shikhuchenya muluya wanje, ni shindu shubula khwelewa tawe. Ichira masayi, umanyi masayi nikaronya khungubu, niwenza bandu bayinziranga mukichinjio, bali nende makoti malabu, lakini makoti malabu ako, shindu shichafukhitsa makoti ako ni masayi. Lakini masayi ka Yesu Kristo kokitsa tsingubu tsia basakhulu ba, nitsiba tsinihu, nitsiba tsindabu, nitsiba tsindabu. Mpaka Yohana nachenya, bandi shina bali nitsingubu tsindabu yaba? Na malaika nambora, yabo nibaruli muli mateso matinyu, yabo nibaruli mumacheriso matinyu, nabo bayokitsa tsingubu tsiabo mumasayi kilikondi, mumasayi ka Yesu Kristo. Wenyanga masayi ka Yesu Kristo, muluya wanje, Yesu yasundula masayi kaliho butswa, iwe nubuchirira, kalanyolekha mubulamu bwobwo, iwe nubuchirira, kalitsa mubulamu bwobwo. Molomanga khulondekhana khushindu, khunyola masayi nende khunyola bushuhuda. Masayi tayari Yesu Kristo yasundula masayi keke khumusalaba. Kaliho kalinda tsa iwe ubuchirire winjiremu, ubuchirire winjiremu. Yani niwinjiramu nunyola bulechi. Niwakhanyola masayi kenaka, basi uranga khukhaba bushuhuda. Shichira masayi nende bushuhuda nabio bachenera nibaleka musuku shetani. Niwenyanga khuleka musuku shetani, Ibilisi, mundu wa khale, mundu mukhulu, mundu mutamanu, uchendanga butukhu nakhaba bulamu bwobwo. Niwenya khumuleka khutukha wifwale nomba winjire, wereme, wisinge mumasayi ka Yesu Kristo. Niwakhesinga mumasayi ka Yesu Kristo, ma ube nobushuhuda. Bushuhuda na masayi bulaleka shetani. Bushuhuda na masayi bulakura shetani. Bulakura machenitso nuli nobushuhuda na masayi ka Kristo. Ivanjeli ivolanga ndina, nalolwa Yohana yalola, nalola makhuva kenako, naye vavakura, makhuva kenaka, vakura machelitso, vakura likhutsa, vakura makhuva matinyu, vali imbeli womwami wa Nyasaye mulitembeli, mutukhu numbasu, vitsominyanga vavola, Yesu Kristo, vavitsominyanga vavola, "Mutakatifu, mutakatifu, mutakatifu. Mutakatifu, mutakatifu, mutakatifu." Mutuluya wanje, khutukha winjire mumasayi ka Yesu Kristo yasundula hamusalaba. Niyakhasundula hamusalaba, niwakhinjira mumasayi kenaka, uranga khukhaba bushuhuda. Na bushuhuda shibulitsa butswa tawe. Bushuhuda bulitsa butswa tawe. Nenya khubole nukhabanga bushuhuda, khutukha ubirire mumachelitso. Nubiriranga mumachelitso, ubetsanga nulombwangwa, wenyanga unyole bushuhuda. Na nubiriranga mumachelitso, mumachelitso kenako, bandu banyikhi shibalelewa kubirirangamo tawe. Bandu banyikhi shibalamanya kulimu tawe. Bandu banyikhi balakhusekha, bandu banyikhi balabola, "Ukholanga bwoni." Bandu banyikhi balabola, "Ukholi makhuba kakhali malayi tawe. Nyasaye akhwambakhana." Shingana balina ba Ayubu bitsa, babola Ayubu, "Ayubu, makhuba kakholekha khwiwe, shichira ukholi bwoni. Bamalwale akitsi khwiwe, shichira ukholi bwoni." Shibamanya Ayubu alombwangwa, shibamanya Ayubu atayarishwangwa. Muli wanje nenya khumoloma niwe, ubiriranga mumachelitso ingo ilia, ubiriranga mumakhuba matinyu. Nyasaye alombanga, akhulombera bushuhuda. Nyasaye akhulombera bushuhuda. Lwo bushuhuda bwenya khukamilika, bandu mabole makhuba koko, nikakhakalukhana, bandu mababole ndina, lero nundina yakasi. Na khandi likhuba lindi linjenyanga, Baluya beru, bandu basubira Nyasaye, bandu nibalolanga mundu yakhakasitswa, yakhakula khatoka, nibabola atsire mumachini, nibabola atsire mubakhumu, yani mpaka khali unyola batengi litala liolio, nibabira khunjira, bahenza hangoho, babola, "Uyu yatsia mubakhumu, neshichira ali nimitoka." Babola, "Uyu yakula machini, yalera hangoha, neshichira ali nimitoka." Ndenya khubolere Muluya wanje, nuli mumasayi ka Kristo, ma unyole bushuhuda bwebwe, ma uleke machelitso kubushuhuda, kukhutayarisha bushuhuda. Khali mitoka chula abandu birukhikitsa khunjira, ulaba nichocho, ne wakhaba nacho, manyi balakhutenga, manyi balabola, "Watsia mumachini," manyi balamoloma makhuba manyikhi, lakini umanye shindu shilala, ndina ni Yesu Kristo uchemeranga, nimba bindu biandi nebo, ni Yesu Kristo uchiranga, nimba khulwandi, ni Yesu Kristo uchiranga khulwa njendanga, shichira ni Kristo masayi keke kakhunikha litala lianje, masayi keke kakhunikha bulamu bwanje. Nubiriranga mumachelitso, nutayarishwangwa, nuli khu safari yukhutayarishwa, unyole bushuhuda, ufananakhu na bandu bandi tawe, shichira uli mu khunyola bushuhuda. Yani nuli khu safari yukhunyola bushuhuda, Muluya wanje. Nuli mu safari yukhwenya bushuhuda. Oh, haleluya. Yani khuwakhenya unyole bushuhuda, bandu shibalakhwelewa tawe. Bandu balakhwelewa tawe. Bandu balola khuli iwe walecherwa. Bandu balola khuli iwe yani uli shindu butsa. Yani nuhenza mama weru wakhulanganga mama weru subira alangwa Hana. Hana nali namenyanga numukhali wa shenye, bosi babayira khumusatsa mulala. Mukhali washenye yalangwa Penina. Penina yasekhelitsa Hana, lakini shiyamanya Hana alomba bushuhuda tawe. Penina yasekhelitsa Hana, balakhusekhelitsa, lakini ulaba nulombanga bushuhuda. Balakhuhenyahenya, lakini ulaba nulombanga bushuhuda. Bushuhuda lwa bwenya khwitsa, makhuba ko kamakakalukhane. Hana yali nalinda bushuhuda, na lwa nalinda bushuhuda, litukhu liatukha, nabolera Nyasaye, mbe bushuhuda, umbe mwana, na mwana mwenuyu abe murumikhi wowo. Na kweli mwana Nyasaye yamala namuha mwana walanga Samueli. Samueli naba murumikhi mukali imberi wa Nyasaye, mulitembeli lia Nyasaye. Lakini bana ba Penina, abulaho khali mulala walangwakhu, ano yahandikwakhu lira lili mubanjeli tawe. Yabo bali nende makhuba lukanu lukanu, yabo babiranga mumachelitso, machelitso khulombera bushuhuda. Manyi ndina ubalombelanga bushuhuda bulayi bwene Kristo. Khukhwitsominyanga shichila masayi wasundula, na masayi kaliho khwokitsa bwoni bweru bwosi. Mwami Nyasaye ukhukhonye, ukhonye washanje, umuchingule, umboholole, umwikule tsinjila tsienye ne miliango cheche, shichila uli Nyasaye. Khola kukhuchenya mulitala lielie, khola kukhuchenya muminzi cheche, khola kukhuchenya mubana bebe, khola kukhuchenya mundoa yeye, shichila uli Nyasaye. Yesu Kristo ubalinde, ubakhole makhuba makali, shichila uli Nyasaye. Ukase istudio ya Western Nyota TV, na bosi bayinzilangamu, ubalinde, ubamete matanyi, shichila uli Nyasaye. Yako mate khusabanga khusubile, mulira Yesu Kristo, numuhonyi weru uli mwikulu. Amen. Namba yanje isimu, shingana lwa mboli mira kanje ni Bishop Patrick Shitika, likanisa ni Upper Room, na inamba yanje ni isimu ni 0711104256. Nyasaye abalinde, Nyasaye abakhonye. Inu ni Western Nyota TV, bindu bichenjanga hanu nio. Karibu Mwami, mu mwoyo kwanje. Karibu Mwami. Asante sana, Muluya wanje, muyanzwa, uhenzanga iwe, Western Nyota TV, iTV yeru yakhuyanza, yakhunyolanga mu likhuba lia Nyasaye, khunyolanga mu makhuba malayi kakholekhanga mushibala, kakholekhanga mpaka mumatala keru ka Western. Uno ni Bishop Patrick Shitika, mwimiriri likanisa lia Upper Room Milele Ministry. Ndakhukaribisha ube unyala khulonda milwatso kanje khu TV yeru ya Western Nyota TV. Unanyola sha buli Jumatatu saa 1 khutukha saa 1:30. Khukaribishanga witse khusange likhuba lia Nyasaye, khweke makhuba ka Nyasaye ma khutsachile khukhula mulisu. Mu mwoyo kwa